Mo adres mwa avek tou bann sitwayin ki pou al vote. Alor, pa zis bann sitwayin, se bann depite, minis, et cetera. Bon, kouma ou kone, pa mal dimoun ki vinn demann mwa konsey. Mo pans pa tou dimoun ki la pou vinn demann mwa konsey. Me enn sertin dimoun ki fer mwa konfians, zot anvi pa pran enn desizion zot, desizion ki mo dir samem. E ou konn mwa bien, mo pena lennmi. Mo pa kont personn. Mo pa kapav dir ou kritik enn, donn lot, koupe, trase. Sa mo pa kapav dir ou. Me ena kelke konsey ki mo kapav donn ou, se a ou pran ou a rezete, ou pa oblize ekout mwa a 100%. Definitivman, se enn desizion avan tou. Mo pa kone sipa ou kone ki apel enn eleksion e ki apel sa lakrwa la. Petet ou pa kone, kar premie fwa ou pe tann mwa. Enn eleksion, savedir elir kelkin ki ou prefere. E enn lakrwa ki vedir, ou'nn deza tande enn prokirasion, ou donn enn prokirasion pou al defann lintere ou pei e defann ou lintere an zeneral. Se sa, sa lakrwa la, se sa. Lerla ou donn li tou permision, parski ou, ou pa pou kapav al laba, ou donn li tou privilez pou li al defann ou lintere, pou ou lavantaz. Kan ena bann lalwa pou amande, li pou desann lor terin, li pou vinn fer ou kone ena enn lalwa pou amande, be nou vinn dimann ou, eski, ki ou panse lor sa lalwa la, li vinn explik ou bien kouma li pou enn avantaz pou ou. E se pou sa ki ou met enn lakrwa. Lerla, sa dimoun la, li pou ale, li pou al defann. Me, se enn zafer ki mo bien kontan dir ou. Toultan mo pans sa pou dir dimoun ki dimoun pa kone. Ou kone kan ou ena enn lekip foutbol, ou enn fans enn lekip foutbol. Ou enn fans, li fer erer, ninport kouma, lanbit penaliz li, ou pa dakor, ou trouv lanbit antor, sa apel enn fans de enn lekip. Me seki konsern parti, sa li pa enn kestion fans, sa li enn kestion ki ou bizin servi ou lespri, kouma mo'nn dir ou. La, pou 5 an, ou pe avoy li pou li travay. Travay pou sa pei la, fer pei fer progre e ou fer bon pou viv dan sa pei la. Gete kouma pou fer koupe, trase, fer bon pou viv e kot ou santi ou pa prizonie e an liberte. Se sa ki ou pe fer la. Me si ou rod fans, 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 me sak 5 an ou desi, sak 5 an ou sanz lide, sak 5 an ou dir ou pa ti kone. Alor la, seki mo bien kontan pou dir ou, ou fode pa ou enn fans. Ou bizin ouver ou lespri, lozik, e ou get bien. Ou ena enn bel lavantaz. Ou'nn deza get bann avan kouma inn travay, ou'nn apresie zot, ou ki ou pa'nn apresie, ou lib. E kouma ou'nn apresie, ou dir mo renouvle kontra. Sa se enn swa lib. Lerla ou fer enn matematik, ou dir, vwala, sa mo kontan, e sa mo pa kontan, mo pa'nn happy, mo'nn desi, mo ti krwar. Lerla ou al delavan avek seki ou kontan. Ninport ki parti ki vinn devan ou, dapre ou, dapre ou regar, dapre ou lozik, ou lib. Enn dimoun pa gagn drwa vinn dikte ou. Enn dimoun pa gagn drwa dir ou fer sa. Non. E enn lot zafer ki mo pou dir ou, konsey, fer atansion. Ena boukou kiksoz ki ou kapav demann dimoun. Seki konsern politik, ou gard ou savwar. Mwa, mo dir ou fransman, ou gard ou savwar, ou pran ou desizion, pa les nanye konvink ou. Kouler, pavion, oriflam, et cetera. Ou ekoute, parski ou enn dimoun ou bizin ekout partou, ou lozik, me ou pa les personn konvink ou, ou pran ou desizion, le 7, ou ale, ou al fer ou devwar. A se moman la, ou fer enn devwar, ou retourne, e kan ou retourne, si ou asiz trankil, ou pa bizin personn kone ki ou finn fer. Parski sa, li enn zafer bien sekre, e li enn zafer bien danze osi, e ou pa anvi lisansie demin, ou pa anvi transfer, ou pa anvi sispann, ou pa anvi, si ou ena enn biznes, ou permi sote e ou pa renouvle, ou anvi ki toultan parey, ou res bien tou. Alor, sa enn desizion ki ou pran personelman, ou gard ou savwar, personn pa kone ki ou finn fer, parski kan ou pou al fer sa vot la, ou al fer li personelman sa. Ou pa fer li, dimoun pa trouv ou. Mintnan, aster, les mo explik ou. Kouma mo'nn dir ou, ou'nn trouv bann lepase, aster ou pa kone, ena bann nouvo pe vini, ou pa pou kone, ena bann lepase ki fini donn so prev, ou vinn lor la mem, ou gete ki ou anvi fer. Ou'nn trouve la, mo pa'nn konsey ou. Nek mo'nn dir ou ki ou ena enn swa lib, ou ase gran, se pou sa inn donn drwa de vot, 18 an, enn dimoun kapav rezone, li pa'nn donn ou drwa de vot laz 12 an ki ou pa kone ki pou fer. Mintnan, bann minister, sa ou servi ou lespri. Ou ena, dizon, kouma ou ena enn minister Art and Culture. Ou ena, mo pa pou nom tou la, ou ena enn minister apel Ledikasion. Ou ena enn minister ki apel, ki bann minister ankor nou ena, hein? Art and Culture, nou ena Ledikasion, nou ena Agro Industry, ou ena Minister de la Fam, ou ena, anfin, boukou minister, hein, mo pe dir ou, ou ena mem minister Finans, tousala ou ena. Aster ou etidie ou. Ou etidie. Ou ena lanvironnman, seki toultan mo koz lanvironnman, toultan mo dir lanvironnman. Ay. Mintnan, kan ou vote, mo panse sa bann parti la pou fini met so bilan. Li pou fini dir ou ki dimoun ki pou al tel pos, ki dimoun pou al tel pos. Ou gete sa bann dimoun ena vokasion. Si li ena vokasion pou sa bann zafer ki'nn dir li la. Fer koumadir, ou pran ninport ki dimoun, ou met lor kote lanvironnman. Be se pou sa ki tou nou pei pe ale. Pa pe protez lanvironnman, pa pe protez lanatir, pa pe donn lanvironnman so valer ki bizin. E osi fasil, enn terin agrikol, li pe vinn enn terin betone. Osi fasil ou trouv pe defresi, pa pe prezerve. Toultan, kan mo ti La Réunion, mo ti dir ou, 60% prezerve, 40% abitab. Me, lerla ou poz ou lakestion, eski li la? Lerla ki ou bizin avoy enn dimoun ki konn lanvironnman tre bien e ki li pou protez lanvironnman. Li ena, kan mo dir enn vokasion, li devoue, li ena enn devosion pou seki li pe vini. Ou avoy enn minis lamer, protez lamer. Li bizin konn lamer. Li bizin ena enn devwar, enn devosion pou lamer, pou protez so koray. Pou pa detrir so koray, pa detrir lamer, pa donn drwa bann lezot dimoun vinn detrir nou lamer. Apre, li bizin konn tou pwason ki exist dan nou lamer. Li pa kapav enn dimoun pena nosion lamer, nek li kapav koz ninport kwa, li pa donn dignite, li pa donn kredibilite. Lerla montre ou ki enn dimoun pa kone. Vedir, bizin enn dimoun ki konn sa bann size la. Fode enn dimoun ki konn, li konn lamizik, art and culture, li konn teat, li pas par teat, li pas par lamizik, li konn sa lamour de lamizik la. Li kone kiltir lamizik, lamizik kouma kapav sanz enn lemond, sanz enn dimoun ki violan, ki ninport kouma. Ou bizin dimoun ki ena devosion. Ou pa kapav pran ninport ki dimoun ki vini, ki ena enn letid ladan. Savedir, tou size ki ou pe trouve, mo pa pou nom enn par enn, bizin ena bann dimoun. Ou kone, si dime ou pe kritik enn minis ou enn depite, ou krwar li antor? Li pa antor, li. Li pa antor ditou, ditou, ditou. Be li kone ou akseptab, tou seki mete, ou dir yes, parski li dir ou lepep tolerans, lepep admirab. Fini kone ou admirab ou tolerans. Be seki mete, ok. Ou pran enn dokter, ou fer li vinn finans, ou pran enn kontab, ou fer li vinn lasante, be lerla mem ki ou trouve lezot konseye ki vini, se lapersonn, li zis sinpleman la. Mo pa pou dir ou plis ki sa, me lerla, ou bizin, kan ou pe vote, ou bizin rod history, ou oblize gete sak dimoun ki so kapasite. Pa zordi mo fini fer enn BSc, mo vini dan enn domenn, alor kan mo fer enn BSc, mo kapav vinn minis. Ena enn art, ena enn letid politik, enn letid de 7 an sa, pou fer letid politik. Tou sa bann dimoun la, li fer HCCA, li fer lot, li fer enn size. Me politik, se enn art, Se enn talan, se enn kalite, se enn gou, enn vokasion. Enn politisien isi, dan Moris, petet, li kapav koumsa, me bizin ena enn vokasion pou seki pe fer. Lerla ou happy ke kan ou avoy enn dimoun, li ena enn kalib pou tel kiksoz. Sinon, li kapav kas bann vintage dan pei. Li pran enn desizion pou kraz bann vintage. Ou kone konbien bann sedev inn kraze? Boukou bann sedev, parski li pena enn devosion, li pa konn sa valer enn vintage. Ena boukou, petet enn lot zour, mo pou vini avek tou sa bann vintage ki fini kraze la. Sedev, kouma Port-Louis rezis bazar Port-Louis. E sa bazar la, li pou dire ankor plizier santenn dane. E kraz li. Alor, bous enn lak ki ti enn dekor, hein, dan Central Plateau, dan Plaine Wilheim, pou fer enn lot zafer. Me savedir, ou bizin gagn bann dimoun ki ena kalib, ki ena kalite. Li konn prezerve, li kone ki apel antikite, li kone ki apel bann zafer ki bizin garde, li kone. La, ou al swazir li dan tou parti, ninport kisannla ou gagn drwa trouve. Ou gagn drwa trouv li dan enn indepandan, ou gagn drwa trouv li dan enn parti, dan lot parti, partou. Ou pa bizin enn kouler spesial. Ou lib. E si ou anvi trouv tou dan mem kouler, ou gagn drwa trouv li. Personn pa gagn drwa dikte. Mem mwa, ou dimann mwa konsey, mo pa dikte ou, mwa. Ou gagn drwa, si dime ou vini, ou dir mwa, mo trouv trwa dan mem kouler. Mo dir li, bien, ok, parski ou nivo ledikasion permet ou trouv li dan mem kouler. Se pou sa ki mo dir, kan ou fer enn swa, ou fer enn swa pou 5 an, ki ou santi ou kontan, ou santi ou bien, ou happy, e ou donn bann dimoun ki ena valer, ki li konn travay, li kapav travay. Pa neseserman enn kalifikasion. Fer krwar mo vini, mwa, ou mo garson vini avek enn BSc an medsinn, li vini avek enn doktora an tel soz, alor li kapav roul enn pei, mo pa krwar. Pou roul enn pei, lerla si ou pe dir mwa, met li la, me lerla ou pran boukou bann advisor, konseye, lot, lerla ki travay pou sa. Setadir, le mo, premie mo, desizion, se sa dimoun ki ou'nn vote la. Li pran desizion, bann advisor, bann konseye, tousala, li vinn segon pozision. Me lapersonn li pran so desizion par li, parski li alaoter. E ou pran dwa de li le respe. Lerla ou met li. Ninport kouma, ou gagn drwa fer seki ou anvi, me selman ou gagn drwa, ou fer ou drwa. Ena pei ki, ena sertin dimoun pena drwa al vote, me kouma ou ena sa drwa la, ou pran ou desizion, ou al vote. Mo redir ou, ou fer li trankil, sirtou si ou travay dan gouvernman, si ou travay depann, ou depann lot dimoun, ou pa kapav gard zami, ou pa kapav vinn lennmi dimoun, ou pa gagn drwa vinn lennmi dimoun, pa ofans enn politisien. Sa mo kapav dir ou. Zame ou ofans enn politisien. Parski mo pa ti a kontan ki ou pey enn move pri. Pa ofans li. Res bien, riye, koze, pa bizin ou dir li. Parski definitivman, momem mwa, mo'nn deza al asiste, inpe avan, mo'nn al asiste enn kongre ti ena aswar, e mo'nn ale pou poz enn de kestion, letan mo dir aster mo poz kestion, lapersonn ki pou poze la, li dir, nou pa gagn letan, mo prese, ala mo pe kit enn dimoun, li a rann ou tou repons. E sa dimoun ki la la, li pa kapav rann okenn repons. Li prese, li ale, parski li la pou, ou bizin ouver ou zorey, li koze, e selman li pa pou la, pou li ouver so zorey, li ekout ou. Alor, definitivman, ou pa pou kapav mem dimann li. Li difisil. Prefer ou res nob, ou res bien, ou res zanti, an sourian, avek le kalm. Sa enn premie parti. Tou pe dir part one, part two, sa enn premie parti. Mo pou revinn avek ou. Mo dir ou mersi, e si ou gagn moto, ou partaz li partou. Parski kouma ou trouv mwa, panse pozitif, ou panse pozitif. Ninport ki kouler vinn devan mo laport, mo sourir avek zot, mo pa zot lennmi. E osi, fode pa lennmi personn. Sa konsey mo donn ou. Mo dir ou mersi, ou rant dan ou loto, ou ale, ou sorti dan ou loto, ou vini, ou met enn kouler nob. Enn kouler nob, se pa enn blan, enn kouler ki pa parti. Vwala.